Assalamualaikum dan selamat sejahtera kawan-kawan. Okey, kali ni kita buat lagi satu review supaya kita dapat memberi sedikit ilham lah kepada sesiapa yang tengah nak mencari reel. Jadi aku buatkan sedikit review supaya hampa boleh jadikan satu rujukan ataupun mengambil sedikit info berkenaan tentang reel yang aku nak review kali ni. Okey, kali ni aku nak review reel daripada jenama Okuma. Pada sebelum ni aku dah pernah membuat review lah jenama Okuma. Yang ini adalah model Hakai DT. Dan selepas itu aku buat review daripada Okuma Komodo 273 lah. Dan pada kali ni aku nak cari reel yang agak low sikit dia punya ratio. Sebab macam Okuma Hakai ni dia adalah ratio 8 dan Komodo ni ratio 7. Dan aku mencari reel yang low ratio daripada Okuma. Jadi aku pilih untuk membeli Okuma Semar. Jadi Okuma Semar ni harga dia tak mahal mana lah. Harga dia kita boleh katakan sebagai harga yang mampu milik lah. Tak kira lah untuk beginner ataupun yang dah lama bermain dengan BC. Bagi aku harga untuk Okuma Semar ni adalah harga yang sangat-sangat berpatutan lah untuk kita nak miliki reel ni. Okey, kita tengok dululah apa yang diberikan untuk Okuma Semar ni. Okey, dalam dia bagi kepada kita seperti biasalah, iaitu dia punya schematic diagram dan tata cara penggunaan reel kita. Dan ini adalah pasang surut lah, aku beli dekat TCE. So untuk tahun 2023 punya lah. Okey, yang lain tak ada apa. Manalah yang kita dapat seperti mana kita beli reel-reel yang lain jugalah. Okuma Semar ni didatangkan dengan 5+1 bearing. Ratio dia adalah low ratio 6.5:1. Dan dia punya per cranking dia adalah 68 cm. Dan dia punya berat pada kotak adalah lebih kurang dalam 199 gram. Yang mana aku considerkan sebagai agak ringan jugalah. Bawah daripada 200 gram aku considerkan sebagai agak ringan. Dan dia punya drag power adalah lebih kurang dalam 5 kg. Okey, dan dia punya spool capacity kalau kita menggunakan 12 lb bersamaan dengan lebih kurang dalam 120 meter. Dan kalau kita menggunakan 16 lb bersamaan dengan 90 meter. Tapi bagi aku kat sini dia punya mainline suggestion dia adalah daripada nylon punya poundish. Aku kalau tak salah aku Okuma Semar ni, ini adalah keluaran yang kedua, model yang kedua untuk Okuma Semar bagi low profile baitcaster. Dan Okuma Semar ni juga terdapat dalam spinning reel. Spinning reel pun ada juga Okuma Semar. Dan Okuma Semar ni juga adalah reel yang kedua lah bagi aku. Sebelum ni aku pernah gunakan untuk C25, saiz yang agak sedikit besar lah. Jadi aku banyak gunakan spinning reel Okuma ni. Aku banyak gunakan untuk permainan air laut. Dan so far sepanjang penggunaan aku untuk air masin, aku rasa dia punya part yang diberikan kepada kita tu adalah tahan daripada hakisan air masin. Adalah Okuma Semar yang paling kecil sekali, iaitu C10, yang aku banyak gunakan untuk permainan stream fishing dan juga aku gunakan untuk permainan ultralight dekat pesisir-pesisir pantai. Jadi untuk Okuma Semar low profile baitcaster ni, dia punya bahan binaan untuk mainframe dia adalah daripada graphite. Ada jugalah beberapa soalan yang ditanyakan kepada aku tentang reel yang bersesuaian digunakan untuk permainan saltwater, sama ada kolam ataupun pesisiran pantai ataupun di laut. Okuma Semar ni dia punya keseluruhan body dia lah, sama ada side plate dia ataupun dia punya mainframe daripada graphite. Jadi sudah tentulah untuk graphite ni kita boleh mengurangkan hakisan terhadap kita punya reel semasa kita menggunakannya di saltwater fishing. Reel Okuma Semar ni dia punya braking dia pada bahagian tepi, dan dia ada beberapa dial lah, tapi dia tak ada mention dia punya number ataupun digit berapa dial yang kita gunakan. Dan dia punya braking system adalah daripada magnetic. So kalau kita nak buka dia punya set plate, dia ada kat sini, dia ada switch dia. So kita just on dia. Bila kita on, so baru kita boleh access pada kita punya reel. So dia menggunakan magnetic braking system dan dia ada 8 biji magnetic pada bahagian kita punya side plate. Okey, kita timbang dululah berat untuk reel Okuma Semar.
So lebih kurang dalam 198.8. Jadi 199 lah. Jadi kira berat actual dan juga berat pada kotak adalah lebih kurang sama. Dan kita timbang dia punya berat spool. Kita timbang dia punya berat spool bersama juga dengan ball bearing pada kita punya spool. Dan dia punya berat spool adalah lebih kurang dalam 15 gram. Yang 15 gram ni bagi aku adalah berat spool yang normal. Tak terlalu banyak lah untuk aku nak ceritakan tentang kelebihan yang terdapat pada Okuma Sema ni. Okuma Sema ni dia adalah salah satu daripada reel yang mempunyai spesifikasi yang biasa. Tak ada sebarang macam wow features lah untuk dia. Apa yang mengejutkan untuk aku, untuk reel Okuma Sema ni, walaupun kita cabut dia punya spool, tapi kita masih lagi boleh cranking kita punya reel tanpa ada bunyi-bunyi gear pada kita punya reel. Ini adalah disebabkan Okuma Sema ni ia telah pun didatangkan dengan free floating spool. Untuk reel yang didatangkan dengan free floating spool ni, kelebihan dia adalah ia mampu untuk membuatkan kita punya main gear tahan dengan lebih lama. Okey lah, tak banyak sangat lah aku nak ceritakan tentang reel daripada Okuma Sema ni. Dan jom kita try pula test cast dengan, dan mainline yang aku gunakan untuk test cast pada kali ini adalah 8LB. Dan rod yang aku gunakan adalah daripada Kuyi Rainforest. Punya power adalah medium light. So panjang dia adalah lebih kurang dalam 6 kaki 3 inci. Suggestion untuk rod ni adalah 8 hingga 14. So aku gunakan yang paling minimum mainline pada test pada kali ini. Dan lure yang aku gunakan adalah soft rock seberat 8 gram. So braking yang aku gunakan adalah lebih kurang dalam 1 titik lebih daripada tengah-tengah dia lah. Jadi agak sedikit lebih daripada pertengahan braking system kita. Okey, jom kita tengok test cast Okuma Sema pada kali ni. Apa jarak cast yang boleh dapat dengan Okuma Sema ni. Okey, jadi kita try cast yang pertama menggunakan Okuma Sema. Okey, kita try cast yang pertama. Okey, cast yang pertama aku dapat 32.9 lah. Lebih kurang 33 lah 33 meter. Okey, kita try cast yang kedua. Okey. Okey, cast yang kedua aku dapat 35.6. Memang kali ni agak beza lah, 35.6. Okey, kita try cast yang terakhir. Okey. Okey, cast yang terakhir aku dapat 34.1. Okey, macam mana kita punya test cast pada kali ni? Agak memberansangkan kan? Walaupun reel ni agak macam kategori entry level, tapi bagi aku dia punya jarak cast dia pun dah bersamaan seperti mana kita menggunakan reel-reel yang pertengahan punya level. Jadi jarak cast yang paling jauh lah yang aku dapat dengan menggunakan soft rock seberat 8 gram ni adalah 35.6 meter. Bagi aku ia adalah sangat-sangat dah mencukupi untuk kita nak mencapai kita punya target dekat kita punya spot. Apa yang aku dapati apabila aku membuat cast, dan setiap kali jarak cast aku mendapat jarak cast yang hampir sama saja. Jadi akurasi dia tu bagi aku agak tinggi juga, sebab ia mampu untuk konsisten pada jarak tertentu semasa kita melakukan cast. Jadi yang terakhir sekali kita pergi kepada dia punya pro dan juga dia punya con untuk kita punya reel. Pergi pada dia punya con ataupun dia punya kekurangan bagi aku untuk reel Okuma Sema. Yang pertama sekali, kekurangan untuk Okuma Sema ni adalah daripada dia punya knob. Knob untuk Okuma Sema ni dia genevert kat dalam. So jadi kita tak boleh nak buka ataupun kita nak tukar kita punya knob. So kita terpaksa tukar handle ataupun kita kena tukar dia punya shaft pada kita punya handle. Barulah kita boleh tukar dia punya knob. Jadi kat situ bagi aku agak sedikit kekurangan lah bagi reel Okuma Sema ni. Kekurangan yang kedua adalah bagi aku dia punya
mainframe punya material. So dia punya mainframe adalah daripada graphite. So di material graphite ni ia tidaklah sekuat seperti mana kita menggunakan aluminium. Tetapi ada juga kelebihan untuk sekiranya kita menggunakan graphite material untuk kita punya mainframe. Kekurangan yang ketiga adalah daripada efisiensi kita punya braking. Jadi bila aku test reel ni, braking power yang aku gunakan adalah melebihi daripada setengah walaupun aku menggunakan lure seberat 8 gram. Jadi efisiensi dia tu kurang sikit, tapi dia masih lagi mampu untuk memberikan kita jarak kas yang baik dan juga kurangnya berlaku backlash. Pro dia bagi aku yang pertama lah, reel ni kategori yang tidaklah terlampau berat dan tak terlampau ringan. Jadi sedap-sedap sajalah untuk kita gunakan. Kalau kita nak mancing seharian pun bagi aku tak ada masalah untuk menggunakan reel daripada Okuma Sema ni. Kelebihan kedua adalah dia punya mainframe daripada graphite. Jadi mainframe daripada graphite kelebihan bagi caster-caster yang gemar untuk menggunakan untuk saltwater fishing seperti dalam kolam, pesisir pantai dan laut. Jadi untuk reel yang menggunakan graphite sebagai dia punya bahan untuk kita punya mainframe, sangat-sangatlah mengurangkan berlakunya hakisan pada kita punya reel. Jadi reel kita punya kosmetik agak terjaga sedikit lah daripada berlaku hakisan. Kelebihan yang ketiga adalah daripada segi harga untuk Okuma Sema. Jadi Okuma Sema ni harga dia tidak mencecah lebih daripada RM200. Bagi aku ia adalah sangat-sangat berbaloi lah. Dengan harga macam ni agak sesuai jugalah untuk beginner yang mana baru nak berkecimpung dalam bait casting. Kelebihan yang keempat adalah daripada bahan ataupun material yang digunakan untuk menghasilkan dia punya main gear dan juga pinion. Dia punya pinion dan juga dia punya main gear adalah daripada berbahan brass ataupun tembaga. Jadi sudah semestinya lah bila berbahan tembaga ataupun brass ni dapat memanjangkan hayat kita punya gear system. Dan kelebihan yang terakhir sekali lah, kelebihan yang terakhir sekali yang kelima adalah reel ni didatangkan dengan floating spool. Jadi bila reel ini didatangkan dengan floating spool, ia mampu untuk menjaga kita punya main gear agar tahan dengan lebih lama. So jadi konsep yang digunakan untuk Okuma Sema ni adalah hampir sama seperti mana floating spool daripada Shimano. Yang kelebihan-kelebihan yang aku dapat observe lah untuk Okuma Sema ni. Jadi terima kasih banyak-banyak lah kepada yang menonton. Semoga nanti akan ada reel lagi yang boleh kita kongsikan bersama. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.